Kuv cov phooj ywg zoo sawv daws na, zoo tshaj ces yog kuv tsom ntawm no ces yog kuv tsom rau cov me noob uas caum caum kuv tau saib yom. Kuv khwv khwv kawg nkaus li os, kuv tsis khoom los ua nam tso rau hauv YouTube li na. Kuv niaj hnub nyob li qhov nej pom no thiab tsav tsheb mus ua hauj lwm rau hauv lub qhov tsua no xwb. Es khwv khwv kawg nkaus li. Yus ua tau ib tug YouTube los zoo nkaus li daim teb yus tsis mus ua los nws yuav fab, yuav tsis tau noj tau haus, ho yus mus ua los zoo nkaus yus khwv nruab hnub hmo ntuj tib si na. Es sab sab kawg nkaus li os. Yog lawv cov ua YouTube ces lawv yeej paub txog txoj kev khwv na yom. Ho yog tias nej cov tseem tsis tau ua YouTube no ces nej los pom kuv daim khiv ces nej yuav paub txog tias YouTube kuj tau siv lub caij lub nyoog thiab siv lub sij hawm ntev thiab ntau kawg nkaus ne, lawv tus YouTube thiaj li nce nyiaj siab, lawv thiaj tau nyiaj siv thiab na. Es daim khiv no ces thov txim rau ntawm cov hlob thiab cov aib lawv yom. Es lawv yeej kheev kheev pom tej tsheb no thiab, tiam sis kuv tsom rau cov me noob nyob pem vaj pem tsev, es lawv tsis tau paub na, thiab peb Hmoob los tsis tau muaj cov los tsom li no tso rau YouTube muag los muaj tsawg tsawg thiab, ntshe cov me kwv lawv tsis paub thiab yom. Es kuv thiaj txaus siab muab nws tsom li no rau cov me kwv saib na. No ces yog kuv tsom rau puag pem lub qhov tsua kawg na, tiam sis muaj dej ces kuv rau khoom thaub ces kuv tsis mus yom. Rau qhov tias deb kawg puag pem thiab dej ntau heev na, dej nrog tuj tauj tuj tauj xwb. Zoo zoo.